Primeiru-Ministru husu investigasaun kle'an ba kazu ema deskoñesidu tiru antigu Prezidente Repúblika nia rezidénsia. Kazu ema deskoñesidu tiru eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia iha selebrasaun tinan foun foin lalais ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão orienta parte kompetente atu halo investigasaun ne'ebé kle'an, nune'e bele hatene loloos autór husi kazu refere. Tuir Xanana, rezidénsia eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sempre iha seguransa ne'ebé metin, nune'e difisil tebes mosu kazu hanesan ne'e. Iha ne'ebá ne'e ha'u nunka tama tanba metin. Ha'u nunka tama husi dalan sira-ne'ebá. Metin. Seguransa maka'as. Sira dehan fali dehan, tiru kria tumusa malete, monu hanesan ne'e, kria tumusa sira, sai tiha malete, monu hanesan ne'e. Ema tenke investiga. Ha'u tenke komprende buat ida-ne'e, iha fali kazu ida seluk, tiru kria tumusa malete, tama tiha uma, psitu kuak tiha, tun ba kraik, labarik ida toba hela iha kama. Adi saka kria tumusa ne'e. Uluk ha'u sei ki'ik, ha'u tama soldadu ne'e buat ne'e la iha. Entaun ita tenke hatene uluk buat ne'e nusá. Primeiru ha'u tenke hatene dehan kilat ne'e kilat saida. Tanba ha'u admira. Horiseik loke Konsellu Ministru, ha'u dehan, wow! Ha'u mós ta'uk. Tiru ba leten, tama uma kakulu, nia fura tiha, tun, ba sei, ne'ebé ha'u dehan ne'e la hatene. Ne'ebé ha'u la komprende buat ida, ne'ebé ami sei investiga. Daudaun ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste aprezenta ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi prosesa. Mateus Romário, Agostinho da Costa, GMN.